Hapang selayo hanya hai tevisa ketal hapang tu bipiro. O sarkar saya hanai tege se ketal sarkar tu bipiro. Oba hai kiano selai lemang 70-75 bosor par ngai thangga hapang selai lemen. Hai pano tiprasani kepalo tabu selai jak mungkeri. Tiprasani kepalo tabu bo birman kagia no kagia. Au abahai no kaisa tabu norok ni thanang kaisa mangkli tubi phakia purbosan predis place ni bising khopsak hezam ra develop west tripura norok kaisa mangkli nai ni video mangkli ni bising din norok sinai musuk saya sugya ukhlaisa kharok sanukung taku sitto deborma bukpa let boysak deborma nok hungsena asabai wai hapang selaijago phayo bo mokol logui nok hungsa mano ni nasingi tongjago khana nebi bini kutino botini tamu sai khanarika nok hungsa manane musungui hapang nebo mokol logui nasingi tongjago norok nok namang kliwo bini asuk hamia kisi kepala nogo bo oro khorok tam tonglaijago abono norok ni baskango punuk nani bagai lukurok norok nani di puidan ni paithak jora awai ko news entertainment channel no tai tolaw norok comment ki sadi oba hai keno sini te prasaron ke palo kubang ma thayo no abu bo tong jawo saya sugani pising tei aw norok sak paithang lukurok tab khanai di o nokhang tako jito te berma pai no sing awai ko news entertainment channel tini darat sila kokram salaimani omang dino paya sensura nai tungbi nong bo para kino bode tam thanai je ni setar ni bung sadnai biragi boirege para bo ga sobanan daro gopur bosampur blok nge mohanpur acha tabuk jora nang hapang ni theke kuno sepsap mana manka maya kuno sepsap tabu maya ko nang hapang thani tamu nai ang ayo nok acha ang je nini nok no naimani to nini nok to belai khe obostha hamia kisi ke plama mangse kebang manukjak hingga kai nang busuk bisi romoi ono gotong 10-12 bosor hapang phayo selaijago hapang thango phayo selai layo dabu BJP IPF hapang dabu BJP IPF de hapang ketal khamani nang borok ne bukhago tamu kok kesana musu ang khai nok ni bagai nok khungsa mang heng jabu nok khungsa nang naijao ni nok khrok su tong ano khai kethamse khorok tam tongo acha engke nang tabu hapang no nok khungsa dabi khlayo acha nang agiro khe nok rok sara sanka ai kang nok sanle kya nok sanjai kya ko mana na sanle kya ta acha manan sa tagbo tabo maya ko engke nang nok simino nayo na taita monai nok sini tak ko thampuro nok sini na gero acha nang asara tong je tabu o BJP tei IPF te ketal hapang ni bising tei nok rok manana he ang to asa khai tongo khai kon ti ta pon to mai ang kai 10-12 bosong thang kai ta pon to mai ang kai nini mong Cito orang koto ke sadi kisah Cito Sito tamo Cito dia Debarma babu nimu Bosak Debarma hamba nini kada tong tonggo tongkhana ne APL sikya cara ration card bo nini APL tangin nono ration card BPL seram jaya thanai hapang ro ni amalo sama sih yang kecak hanya nang sar sabo ita nang samno san chairman afro thangpuri chairman samne uriwan ni saw kai riwan ni angbo rikai riwan ni sing kai tongo olokai bung phaitur kai pogusi tongo ni saw kai magi ata apro to gaw soba CPM ni yaphao tong CPM ya phangro ha
Engke tabu jora nini card BPL selamjaya ko. Selanjutnya aku Engke neng APL card APL 13 taka ya jaka roi suruh gisai matong. sama saya nabung. Mereka